Eh, api bona. Selain aja. Halo. Tu ndak iko nama tu kan. Aduh. Halo, halo. Lah, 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 lah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabalun ka tu, ka kami ucapkan kabake niniak mamak jo dunsanak nan lah hadir samalam kini. Adaik parantang nan ka kito pakai, cupak raso nak samo kito baok naiak, pariso nak samo kito baok turun. Diagak-i pulo ati mamak kok ka talantak, ditenggang pulo raso kok ka tasingguang. Nak sajalan mak adaik jo agamo. Kabake Tuhan kito manyambah. Kabake Nabi Muhammad kito batauladan, kabake Al-Quran kito badoman. Kabake Ka'bah kito samo-samo manyambahkan sujud. Sadundun mangko sadundun, sadundun jo batang jarak, barang manompek di ateh dahan. Ampun baribu kali ampun, kami mintakkan kabake niniak mamak sarato kawan-kawan jo handai tolan sasamo gadang. Manolah mamak dunsanak kasadonyo, di hari elok baiak kutiko bulan elok ko, lah tibo saruan dari si Pangka Alek, Mak Datuak Palito Alam Sati, si Galang Saiyo ka Linggo Juo, sarato Amka Koto Channel, Abang Rudi Ambo, sarato para pendukung terlaksananyo acara kito samalam kini, Media Minang Nusantara, Pagurau Guguak Pariangan Kapudan Tuo ka Linggo Juo, TKJ Batan Group, sarato kasadonyo handai tolan yang ikut berpartisipasi dalam rangko suksesnyo acara kito samalam kini ko. Ka ganti siriah nan sacabiak, mak, pinang nan sagatok, tantangan kami nan ka batugeh samalam kini tantu tak paralu diperkenalkan lai doh. Nan wajah-wajah iko lah jaleh sadoalahnyo. Ambiaklah karateh jo pena, mak, tulihlah lagu jo pantun nan taraso, nak salasai kami mamantuni jo malapehkan kandak mamak kasadonyo. Nak rang Padang manantang manang, banang dirantang lalu diparapek, diparapek lalu dipatigo. Kok dirantang namonyo panjang, mak, kok dikumpa namonyo singkek, kito ambiak sajo nan ka bono. Kalilawa di Sungai Rimbang, anak ruso mati talapia, kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Nak rang dari Lubuk Basuang pai manggaleh ka Pasa Usang. Dek Mak MPK ambiaklah saluang, dek Ama Inur sarato jo kawan-kawan, kito ansua ka barindang. Gurau kito bukak jo si galang, kito gelek ka si galang induak. Cek, cek. Cek, sound, sound, cek. Oi, dek yakin samo bahagia, dek mak dapek batamu malam kini. Tuan ai samalam kini, alah yang talah dijadi. Dipapanjangkan lagu nan iko 10 ton lai. Ucapan salamaik bagurau dari Amka Koto Channel YouTube. Kabake mamak dunsanak nan lah hadir di lokasi, sarato jo mamak kami nan sadang mamonitor di udaro, salam-salam sapagurauan. Pasan dari Amka Koto Channel, papanjang. Sabanta. Duo pasan samalam kini. Pasan nan partamo tibo dari Singgalang Sayo. Ucapan salamaik bagurau samalam suntuak. Kabake mamak dunsanak di siko kasadonyo, ketek indak disabuik namo, gadang indak dilewakan gala. Tarimo kasih atas kehadiran mamak dunsanak kasadonyo, baiak nan lah hadir di lokasi sarato nan alah mamonitor di udaro, baitu bana ucapan dari Singgalang Sayo, sipakakan iko juo. Barikuik dari Mak Sabarek nan Sati. Dipapanjang dek Mak Sabarek nan Sati, sairiang jo Bundo Nelmawati. Kan cungkek tabu dek Mak Sa. Ucapan salamaik bagurau kabake Mak Tiar, pagurau Guguak Pariangan. Abang Rudi Koto, sarato Mak Utiah, Singgalang Sayo, Sipangka Alek, Amka Koto Channel, jo Mak Datuk Palito Alam Sati, sarato jo mamak dunsanak nan ado di lokasi, sarato nan lah mamonitor di udaro. Baitu bana pasan dari Bundo Nelmawati, papanjang. Mak Ipin, ya. Mak Ipin TKJ Group, salamaik bagabuang, pakareh bunyi HP lah. sarato jo rombongan. Ucapan bagurau samalam sumbar kabake mamak dunsanak nan lah hadir di lokasi, sarato jo mamak kami nan mamonitor di udaro, salam spesial kabake Singgalang Saiyo. Kabake Mak Tiar ndak doh, kato batin, bapanjang. Sabanta. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Mak Tiar Pagurau dari Guguak Pariangan. Tolong tikam juo dek urang Cigayang, bawaan sangkuikan Mak Sam jo Bundo nan mamati di ujuang pantun. Baikuik tibo pulo pasan dari Mak Sam Barek nan Sati, mancaliak anak dendang labiah barek bendera Agam kini ko, tolong tikam dek Wirda urang Lasi agak sapantun. Pasan dari Mak Sam Barek nan Sati, papanjang. Oke, Papa Ulan, baa tantangan carito Pokak Mudo tu, Mak? Pokak lai maha tarang. Ha, pokak dek lai maha tarang. Sumbang-sumbangan juo lah, Kak. Nan salah urang kali jan sampai lupo, tu pasal dia. Sabanta, bapasan pulo Papa Ulan, tantangan Pokak Mudo tu dari tampuaknyo lai indak jatuah kini lai, baitu bana ka jalainyo. Bapanjang. Dipapanjangkan lagu nan iko, si galang saiyo jo nan kabarek nan sati di ujuang pantun, tolong naiak wirda, baitu bana pasan dari Mak Datuak Panito Alam Sati. Bautang Mak ciek, Mak. Walaupun Mamak si pangkalek, Mamak harus bautang ka kota. Barikuik. Hah? Pesan pangulu basa. Ah, jadi bilang liak. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Amka Koto Canio, tolong tikam dek urang Pasaman ko agak sapantun lai. Gustian Koto, Bujang Ibu, kanigo juo, tolong, pakai bunyi HP. Kandak nan partamo tibo dari TKJ Group, TKJ Batam kan iko juo, lagunyo Ka Simpang Lawang, patas 100.000 rupiah. Simpang Lawang. Udah, teman lewat, ada PWC. Video yang tadi malam tu, Bang. ditampa singkok pulang mandi. Salam sairing sarato jo sambah, salam lalu pulang kumbali. Pasan dari kami Media Minang Nusantara, sairing jo si pangka acara samalam kini, si galang saiyo ka diko juo, iyo ka urang lasi, ka Wirda bana juo panarakan kami dari Kuala Lumpur, Malaysia ko, Pamanja. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Papaulan, sasudah Wirda urang lasi beko, tolong manumpang pulo Papaulan di lagu nan iko, Tikam dek Meri urang Batu Balam. Tolong Tikam dek urang Batu Balam, kandak dari Papaulan. Barikuik dipapanjang langsuang ka lagu nan iko dari TKJ Group. Sasudah dek urang Batu Balam tu beko, tolong tikam dek uda nan laki-laki tu ya. Mak TKJ Batam, baliau nan banamo Uda Iris Basa ka iko juo. Tu galai-galai baliau tu. Sia namo ayah? Ayah? Ayah Indah. Ayah Indah. Ah, Ayah Indah, bapaknyo ko, Mak. Ka Bunda Tuo sairiang jo grup, salamaik datang, marapek kito ka dalam. Daddy, Mak Endah sarato jo rombongan. Barikuik dipapanjang batanyo, lah sajak bilo pulo urang Batu Balang ko manjadi bidan ko ya? Iyo lai babaok suntik tu. Tolong jawek dek urang Batu Balang, papanjang. Mak Alin. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Ayah Sigalang Sayo, sasudah lagu iko kito gelek ka cacau bilia. Ayah, saba santai, masih ado batas kito di sini. Sabanta. Anak biai urang Andaleh, dicubo pulo kaji nan lamo, Tanah Data Luak Nan Tuo, balai taratak mangaji, adik jo pusako tambo balipek ka dibukak, Inur Cikariang bana mambaokan, biai di ujuang pantun. Baitu bana pasan dari Mak Sabarek nan Sati. Papanjang. Sabanta. Dipapanjang juo ka lagu nan iko dari Tega. Suruahlah masuak paparara tu ya, jan mancogok-cogok di tapi pintu juo. Papanjang pasan dari TKJ Group. Papanjang. Kiro itulah, kiro itulah. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Uda Sutan Pangulu Basa. Dari Angku Basa. Tolong tikam dek tukang goyang agak sanang bulai, dima kampuang sia namo, dima tingga. Angku Basa. Angku Basa, Angku Basa. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Mak Ipin, manumpang pulo Mak Ipin di lagu nan iko, papanjang sajo ya. Jadi, Mak. Baikuik dari Mak Sambarek nan Sati, lah masak buah mingkudu, masaknyo kandak ka balaku, iyo ka urang Batu Balang panaragaan dari kami. Parantau Kuala Lumpur, Malaysia, Mak Sambarek nan Sati sairiang jo Tokek Tabu. Aku basada, aku basada, oi jale-jale. Denai tasabuik, denai tasabuik dalam iraan kaleh. Di sinan bana, di sinan bana. Kampuang ambo tararari, di malah di manyo, onde di manyo kini, karang dek iyo, oi dek Mak Ipin, tolonglah patinggakan. Ndak usah pakai uda di mukonyo, Angku Basa sajo. basah, nan ketek kaki, ndak usah pakai uda, ndak ado. Sutan basah. Iyolah, Mak, kito agiah saketek surang. Ayah, basaba Ayah sabanta, masih ado pakas kito ciek lai 50 ton dari Gusti Angkoto Pagurau Banduang, kaniko juo nan barasa di Luak Nan Tuo, ka lagunyo Lubuak di Kundi. Tolong tikam dek Ibu Bidan urang Batu Balang partamo sakali. Bidan. Iyo, itu pasannyo tadi. Awak Bu Bidan nyo samo. Bu Bidan sadonyo nah. Tapi Bu Bidan sudah. Sabanta, dipapanjangkan lagu nan iko dari Mak Gawai Pagurau Parantau dari Palu. Salam-salam kabake mamak dunsanak nan ado di lokasi. Spesial kabake Singgalang Saiyo. Jo mamak dunsanak kami nan mamonitor di udaro, dapek salam dari Mak Gawai Parantau Palu. Manumpang pulo Mak Gawai dipantun di lagu nan iko agak ciek. Rami pasanyo urang Muaro Paneh, rami dek anak urang Malalo. Manangih talih mamintak uleh, buhua ndak suko manarimo. Tolong tikam dek Wirda urang Laisi, baitu bana kandak dari Mak Gawai papanjang. adiak urang Andaleh. Tasabuik namo di lapiak gurau Tigo Luak ko, ka mudiak ka Puncak Lawang, di kami bagurau di udaro, iyo bapulangan sajo ka bakeh tukang oyak. Baitu bana pasan dari Mak Sabar Nasari, barikuik dari Gusti Angkoto, Pakadang 10 ton, tolong naiak dokter klasik urang Cingkariang, iyo sabana segeh dokter Biai samalam kini nampak dek anak. Baitu bana pasan dari Gusti Angkoto, pamanjang 10 ton. Barikuik dari Erna, ucapan salamaik bagurau samalam suntuak, ka bakeh mamak dunsanak di siko kasadonyo, ketek indak disabuik namo, gadang indak dilewangkan gala, manumpang pulo Erna di lagu nan iko, salam-salam ka bakeh Singgalang saiyo, sarato jo mamak nan ado di lokasi papanjang. Saudara. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Singgalang Saiyo, bapasan pulo ka bakeh adiak, tolong naiak adiak, tapi Mak Sabar Ina Sakti di ujuang pantun. Barikuik dari Gusti Angkoto, papanjang 10 ton lai, naiak pulo ibu ayah, tolong pantunnyo nasib di Bariatah. Pasan dari Gusti Angkoto, papanjang. Sabanta, dipapanjangkan lagu nan iko dari Mak Ipin TKJ Batam, manumpang pulo di lagu nan iko, papanjang, Mak Alin. Bapasan pulo ayah Singgalang Saiyo ka bakeh tukang oyak. Tolong-tolong juolah mancarian sangkak Bang Rudi ambo Singgalang Saiyo ko di Andaleh, sabab bana itu sangkak lah lamo kosong sajo. Pasan dari ayah Singgalang Saiyo. Papanjang. Bapasan Bang Rudi ka Mak Yaya. Sadang dicariannyo di Mak Tiar di Guguak Pariangan. Sadang dicariannyo di Mak Tiar di Guguak Pariangan. Sabanta, dipapanjangkan lagu nan iko, ka tabek jalan ka parak, urang ka rimbo di pagi ari, kabek arek buhua nak tampak. Antah kama mailannyo ujuang tali. Tolong tikam dek Wirda, baitu nah pasan dari Mak Gawai. Barikuik dari Mak Sabar Retno Sakti. Aia kapa di muaro, itulah feri Malako Dumai. Nak rato pabagian iyo ka urang Pasaman, Kuala Lumpur jo Sigalang saiyo, anggota media Minang Nusantara papanjang. Pasan dari Mak Sabar Retno Sakti. Lanjut. Sabanta, dipapanjangkan lagu nan iko dari Da Arjuki, ucapan salamaik bagurau samalam suntuak kabake mamak dunsanak nan alah hadir di rumah Mak Datuak Palito Alam Sakti. Salam terkhusus kabake Kapudan Tuo Pagurau Guguak Pariangan, sarato Mak Sabar Retno Sakti, nan tarutamo untuak Mak Datuak Palito Alam Sakti, sairiang Bang Rudi Ampo jo Amka Kuto Canai. Pasan dari Da Arjuki, papanjang. Sabanta. Bapasan Bang Rudi. Bapasan pulo Abang Rudi. Ka Ayah Endah. Kabake Ayah Endah. Ndak ado taranga suaro sajak tadi lah. Hah? Ndak ado taranga suaro Ayah sajak dari tadi lah. A garangan nan tajadi? Pasan dari Abang Rudi, papanjang. bana. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Mak Endah, tolong balian pantun urang Lasi ko, gak sapantun lai. Ora. Ora. Bapasan Abang Rudi. Bapasan pulo Abang Rudi. Ka Kakak Inun. Kabake Kakak Inun. Baa kok aniang sajo samo Papa Endah. Baa kok lah aniang sajo Kak Inun ka samo jo Papa Endah. Kalau cako batelepon-telepon. Cako-cako batelepon-telepon. Kini lah bantuak urang bacakak sajo baduo, pasan dari Abang Rudi, papanjang. Sabanta. Batanyo pulo dah cukuik kabake Mak Datuak Palito Alam Sakti, lai rami alek Mak Datuak kini ko Mak Datuak, kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik, pasan dari Arcukie papanjang. Sabanta. Kato bajawek gayuang basambuik, tantangan. Alhamdulillah, lai rami tibo sanak saudaro kito nan di Singgalang, sarato dunsanak kito nan dari Guguak Pariangan, ka Pulau Tuo ka di Kojo, pasan dari Mak Datuak Palito Alam Sakti. Papanjang sapantun lai. Sabanta. Ramo-ramo tabang malayang, malayang ka Singgalang saiyo. Banyak nan ampek-ampek baraok ka tanggo Singgalang. Saiyo batunyo tungkek tabu mak sabarek nan sati, ayam sikua batali tujuah, dima batenggeknyo, tolong dek Ama Inur Cingkariang manjawek tu jo pantun. Pasan dari mak sabarek nan sati, papanjang. Iyolah. Gusti Anggota, Bujang Ibu, tadi ko juo. Masa, sabanta manga, dek lah duo panaragaan pakas dari mamak kito nan di rantau di udaro. Kito gelek pulo ciek kandak mamak di lokasi, Mak, malaki kandak dari mamak ka kamanakan Lenong kan, Mak. Digelek ka kandak barikuik dari Ayah si Galang Saiyo, ka lagunyo Cacah Piliah. Basamo sasuai ko kandak dari Mak Sabarek Nasati. Sarato jo kandak mamak kito nan lainnyo. Salamaik datang mamak dunsanak kami nan dari Guguak Pariangan, Dedi, sarato jo kawan-kawan, marapek di Pagaralam, kito masih banyak nan kosong. Dah, Bang Freddy. Tarimo kasih banyak-banyak pulo Bujang. Dima acara ko Ira, kayaknyo acara khusus. Indak, dagadang basuang, sampai bakumpuang di acara si Galang Saiyo. Biasa, biasa. Sabanta, langsuang dipapanjang ka lagu nan iko dari Mak Ipin TKJ Batam. Manumpang mampapanjang pulo mamak di lagu nan iko ko ya. Jadi, papanjang. Pasan nan partamo tibo dari Mak Enda, tolong baliakan, Kak, tolong baliakan pantun urang Cingariang. Barikuik dari Mak Gawai, papanjang ka lagu nan iko, saketek pasan ka bakeh Wirda, luruih jalan ka Opini, babelok jalan ka Batu Sangka, dalam daerah Luak nan Tuo. Lauik lah lamo dipacamin, biduak dipandang nan lah sarupo kapa, kini baa dek batuka sajo nan badonyo. Dek Wirda tolong patinggakan, baitu bana pasan dari Mak Gawai Parampau Baluak. Kami dahar cukia, tolong wirda lasi kateh. Tapi sabalun urang wirda, urang lasi kateh, pasan dari die nan taicia tako, batanyo ka bakeh Mak Inur, dima taicianyo ayam sikua batali tujuah. Tolong dek Mak Inur jawek bicaro, baru digelek mikro ka bakeh urang lasi. Sabanta. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Bapak Ungat, tingkah dari sabanta lai. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Angku Basa, tolong tingkah dek tukang oyak agak sapantun. Ya, kito galeh ka kanal barikuik, pasan dari Mak Sabarek Nasadi, ampek buah lagu, ka lagunyo Ratok Burai. Baliakan kaset baliak, pasan dari Papa Ulan. Rancak pulo onyeknyo dek nan iko. Ya, kito galeh ka kanal barikuik dari Mak Sabarek Nasadi, pagurau dari Jiran Malaysia, Media Minang Nusantara, kaniko juo. Kito gelek ka lagunyo Ratok Burai, kok lai buliah pintak jo pito, gelek ka pantun urang Jalikua Patanangan. Sabanta. Langsuang dipapanjang ka lagu nan iko dari Mak Sabarek Nasadi. Urang Andaleh, bapasan pulo tungkek tabu Mak Sam Bundo Nelmawati Tasawik Agung. Indah caro alang kapalang, talatak di Singgalang saiyo. Lah talatak di tangah kini ko duduak anak dendang, iyo di lingkuang pagurau nan rami tibo samalam ko. Pasan dari Bundo, kito bagurau bagalak-galak, mampapanjang tali silaturahmi badunsanak. Iyo Mak Datuak Palito Alam Sati di ujuang pantun. Baitu lah pasan dari Bundo, papanjang. Asep Uda Iris Basa ko, pasan dari rombongan kampudan tuo. Barikuik masih dipapanjang ka lagu nan iko dari Mak Gawai, manumpang pulo di lagu Mak Sabarek nan Sati ko. Pasan kabake Wirda urang Lasi. Kudo balam kalabu aia, baliak manambang patang ari, tibo di kandang ari nyo hujan. Bapasan kudo kabake kusie, muetan lah urang ateh bendi, nan pasisia lamo usah dilupokan. Cak itu bana pasan dari Mak Gawai, tolong tikam dek Wirda, pamanjang. Tapi malaki Wirda, tolong baliakan ka Sekda Iris, pasan dari kampudan tuo. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Mak Endah, Kapudan Tuo Pagurau Guguak Pariangan, sagrup. Tolong baliakan kaset Inur Cingkariang ko, papanjang. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Sutan Basa, tolong tikam Dek Mary, ulang pantun nan sabanta baliak. Ayah. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Ayah Mak Malin Pardede kan iko juo, bapasan kabake urang Batu Balang. Baa kok padiah suaro urang Batu Balang daripado nan biaso, anggarangan tirek nan bapakai, pasan dari Mak Malin Pardede, Ayah kan iko juo. Banyak bana pitih. Sabanta. Lah masak buah mingkudu, buahnyo salo manyalo, pintak buliah kandak lah balaku, salam teristimewa kabake mamak parantau Palu. Baitu bana pasan dari Tungkek Tabu Masak, Bundo Dalmawati Kampuang Pandan tasabuik namo, kabake Mak Gawai parantau Palu bana. Bapanjang. Di makusuik manang salasai. Ujuang jo pangka tak basuo. Oi, di mano bakirinyo kini? Balian kaset adik, balian pasan dari Uda Frankie. Naiak adik. Abang Frankie kamari datang, ka Puntan tuo lai pulo. Oi, bia kudo lah di kandang urang. Di galanggang nak awak dokinyo. Oi, di mano lagi inyo kini? Kecek Maidi, jaleh-jalehan mambaco Bang Frankie tu. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Uda Edi, ka Puntan Tuo Guguak Pariangan kan iko juo, bapasan kabake adik, jaleh-jalehan manyabuik Abang Frankie tu. Papanjang. Abang Frankie bana Jikok sayang alah tarasako. Ndak diagai urang nan punyo. Oi, oi, di manyo lah kininyo. Ilah ulang baliak, Bik, di ma tasakuik-sakuiknyo. Barikuik pasan dari Daar Cukia. Dipapanjangkan lagu nan iko, tolong ira kate Mak Datuak Palito Alam Sakti jo Mak Sabarina Sakti di ujuang pantun. Jadi, Daar Cukia. Sabanta, dipapanjangkan lagu nan iko dari Daar Dodi, Pagurau Guguak Pariangan ka Punan Tuo ka niko juo. Salam-salam sapagurauan kabake mamak dunsanak nan ado di lokasi, sarato jo mamak dunsanak nan mamonitor di udaro. Maminta maaf Daar Dodi kabake Mak Datuak Palito Alam Sakti, indak bisa badan datang dek karano badan kurang sihaik. Baitu bana pasan dari Daar Dodi. Bapasan pulo Bang Rudi ambo kabake Daar. Daar Dodi. Daar Dodi. Lah harok bana Mak Tiar manantian. Lah iyo bana harok Mak Tiar manantikan Daar Dodi tibo di siko. Ndak ado nan kanduang tau. Mungkin dek ndak ado nan kanduang sahinggo badan tu damam sakali sajo. Bapasan ka Daar Cukia. Bapasan pulo Abang Rudi ambo kabake Daar Cukia. Salamaik bagurau samalam suntuak. Salamaik bagurau samalam suntuak. Patambah minum kopi. Baitu bana pasan dari Abang Rudi. Barikuik dari Mak Gawai, papanjangkan lagu nan iko, Dek Mirna tolonglah danga. Lagu Pasam di Rantau Burai ko. Dari rantau Mak Gawai mandanga, baitu gurau samalam ko. Asa lai dapek Mak Gawai mamakai, usang saketek indak doh baa, asa lai mereknyo Bukik Lamo juo. Duo kali tolong bacokan jadi Mak, nak kan batua. Sabanta. Papanjangkan lagu nan iko, nan Dek Mirna tolonglah didanga. Lagu Pasam, lagu banamo Ratok Burai. Dari rantau Mak Gawai mandanga, baitu gurau samalam ko. Asa lai dapek juo Mak Gawai mamakai Mirna, usang saketek indak doh ka baa, asa lai bamerek Bukik Lamo. Pasan dari Mak Gawai, papanjang. Oi, basnyo yang mako. Sabanta. Medi, Medi. Sabanta. Di, Di. Dari ambo Allah bapasan ka Abang Ardodi. Dari hamba Allah bapasan kabake Ardodi. Takuik. Taliaki ka tangga, nah, mangko datang mari. Takuik taliaki Ardodi tu ka tangga, dek mangko takuik datang ka Singgalang Saliwa ko. Barikuik pasan dari Ardodi, bapasan kabake Datiar. Di ambo nan kanduang sadonyo ya, baitu bana pasan dari Ardodi, bapanjang. Barikuik pasan dari Uda Bagindo Rajo, ucapan bagurau samalam suntuak kabake mamak dunsanak di siko kasadonyo, ketek indak disabuik namo, gadang indak dilewatkan gala, manumpang pulo Uda Bagindo Rajo di lagu nan iko, papanjang. Hah? Batikkan segelnyo. Dari mamak pasanan. Pulo Mak Tiar kabake Da Ardodi, lah batikkan tando segel tu dak, dek mangko model iko jadinyo. Sabanta. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Mak Sabar Rena Sati, ka siak ka Indragiri, ka mudiak ka Tanah Data. Salam lalu sumbah kumbali, kabake Mak Jukie di ujuang pantun. Baitu bana pasan dari Tupik Tabu Mak Sabar Rena Sati, sairiang jo anggota Media Minang Nusantara. Papanjang. Pasan pulo ayah Singgalang Saiyo kabake Uda Bagindo Rajo. Batanyo pulo ayah ciek saketek. Iyo lai ka padek ati untuak mamanciang ka subarang aia. Baitu bana pasan dari ayah. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Kato bajawek dari Da Ardodi kabake Mak Tiar bana. Alah Da Tiar, beko tibo di guguak bacaliakan sakali kabake Uda, papanjang. Baitu bana pasan dari Da Ardodi. Oh. Pasan dari Mak Bagindo Rajo. Bapasan pulo Mak Bagindo Rajo. Ayah Malin. Kabake Ayah Malin. Batoloangan dek ayah. Batoloangan dek ayah. Mak Utiah, Pagurau, Singapura, salamaik bagabuang, Mamak. Asal tadi. Kato bajawek gayuang pasabuik dari Ayah Malin. Saketek pasan kabake Uda Bagindo Rajo, tolong angkuik panciang nan agak gadang untuak dibaok ka subarang aia. Sabab kalau jo panciang ketek, indak ka tasangkuik ikan doh. Itu lah pasan dari Uda. Itu ah. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Uda Bagindo Rajo, bapasan kabake Ayah Malin, jan acok-acok bana ka muko lai, ya, abih pitih upah urek tu. Sabanta. Dipapanjangkan lagu nan iko, manumpang pulo Uda Siti, tolong Wirda urang Lasi. Sabanta. Mano kakak Ion ko, Di? Iyo. Sabanta. Pasan dari Mak Ukiah, pagurau dari kota Singapura. Dipapanjang 10 ton. Salamaik pagurau, salam suntuak kabake dunsanak pagurau di mano sajo barado, baiak nan ado di lokasi, sarato nan ado mamonitor di udaro. Salam-salam dari ambo, Mak Utiah pagurau Singapura, nan bak padi masak sarato, rato kasadonyo. Papanjang 10 ton. Baitu bana pasan dari Mak Utiah. Pasan nan kaduo dari Darudi, kato bajawek gayuang basabuik kabake hamba Allah tadi, bapasan kabake hamba Allah. Kok ka bapasan sabuikan namo, baitu bana, jan pakai-pakai hamba Allah kito, ndak di musajik doh kito, di paguruan. Baitu bana pasan dari Darudi, papanjang. Oh, kato bajawek gayuang basabuik. Apa tadi, Mak? Kalau indak, indak bintik, Kalau ndak baragi, kain putiah bia dijapik Mak Tiar. Kalau lah indak ka baragi, kain putiah bia Darudi, bialah Mak Tiar nan manjapik. Samo-samo bagurau kito di siko. Papanjang. Dek jurumu di Dek bautiah lah dangakan kini. Oi papanjang madi subarang. Luruihkan pandang jurudi. Nan salamaik dibuek ka subarang. Oi, Tolong tingga-tingga Wirda, kandak dari Uda Sidi. Langsung dipapanjang ka lagu nan iko dari masa. Ratu Klasik Wirda Lasi tasabuik namo, basisiak karih sabilah kapalonyo, Bismillahirrahmanirrahim, ujuaknyo, Alhamdulillah. Alhamdulillah, ka jorong jalingkua patarangan pantunnyo Wirda papanjang. Nah, itu nan ka awai dari salah situ, ah. Ah, tu, ah. Satu tes. Barikuik patah 100.000. Kito lele ka kandaknyo dari Uda Gadang, Pagurau Lubuak Basong. Talang saluih tadi ko juo. Ucapan salamaik bagurau, salam sutok ka pakai mamak dunsanak nan ado di lokasi, sarato jo mamak dunsanak kito nan mamonitor di udaro, manumpang Uda Gadang, Pagurau Lubuak Basong, talang saluih tadi ko juo, di lagu nan iko 100.000 patah ka lagunyo Piaman Lambiang. Oh, sembarang lah lagunyo, lagu Uda Gadang. Pulo ka rusak dan ka badandiri, kok indak harus marantau ka mambuek katilangan. Bia basuruik awak sangko pado mambuek ati, buruak di ati. Kok bapara bia bajarak, ka nan tamuang ka badamai. Pado mambuek ibo ati uda. Dipamaikan lagu nan iko dari Mak Ena Pagurau Kapudan Tuo kan iko juo, tolong bandian ka si Inur. Sabanta. Dari Uda Cukia, salam-salam kabake Mak Utiah, Mak Sana dengan Sati jo Bundo Nelmawati, sarato Singgalang Saiyo, sarato jo Guguak Mariana. Tolong tikam dek Wirda, pasan dari Uda Cukia, papanjang. Bandian pantun. Sabanta, dari Bundo Nelmawati, lagunyo itu juo, pantunnyo iyo ka jorong jalikuah, patanangan Wirdanyo sapantun lai. Pasan dari Mak Utiah, papanjang. Sabanta, tolong baliakan kaset dari Inur Cika yang kembali, ya. Tolong tikam dek Mary sasudah itu. Dari Bang Franky. Dari Abang Franky. Barikuik dari Da Ardoni, bapasan kabake Ama Inur. Ama, tolong layuan bana, buaikan bana apak ambo di ujuang pantun. Baitu bana pasan dari Da Ardoni. Barikuik dari Mak Gawai, papanjang ka lagu nan iko kamanakan, nak raso panaragaan, naiakanlah mamak nan duduak di paliang ujuang tu agak sanabu. Pasan dari Mak Gawai, papanjang. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Uda Sutan Basa, naiak jo lah. Hah? Uda Uda Basa agak sapantun. Barikuik dari Uda Gadang, papanjang 20 ton. Sabanai bagurau, kabake mamak dunsanak, tolong naiak adiak Uda Batu Balang, dek lah lamo bana indak mandangakan suaronyo. Pasan dari Uda Gadang, papanjang 20 ton. Berarti balik ke 40. Karena sajo pasan Mak Cia, cuma dia nak kena dia. Uda Basa dulu, baru Mary. Dari Dardodi. Eh, dari Mak Gawai bagai. Dipapanjangkan lagu nan iko, baulang pantun Bu Nur agak sapantun baliak. Dek Bu Nur tantu iyo, dek lai ado banan kanduang di siko. Tipak di angko nan indak, pasan dari Mak Datuak. Tiga Uda Basa. Sabanta. Katik Rangkai Gadang. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Uda Katik Rangkai Gadang, ucapan bagurau sabalum sutok kabake mamak dunsanak di siko kasadonyo. Ketek indak disabuik namo, gadang indak dilawakan gala, manumpang Uda Katik Rangkai Gadang. Papanjang. Dipapanjangkan lagu nan iko, bapasan pulo Devi. Tantangan Mak Datuak Palito Alam Sati sarato jo Kapudan Tuo. Kalau baniaik nan di ati tu ndak ka lamo bagai inyo manyampaikan tu. Baitu bana pasan dari Devi. Papanjang. Bapasan pulo Uda Tiar ka Nur. Nur, jan diadu urang sakandang, urang sakawan, Nur, pasan dari Mak Tiar bana. Tikam dek Uda Basa. abu-abu kuniang tu, tolong gelek pantunnyo ka daun talang sabalik. Mak Sabarek nan sati urang Tilatang Kamang di ujuang pantun, 30 ton bapanjang. Sampai ka minjainyo, Sa. Sampai ka minjainyo. Sampai ka minjainyo di ujuang. Sabanta, manompang pulo Mak Ipin TKJ Batam di lagu nan iko, Papanjang. Tapi lo tak cukup liek. Andakati urang kayo gadang di ujuang pantun. Barikuik dari Maso Barik nan Sati. Sabanta. Urang Andaleh papanjang 30 ton lai, bapasan anggota media Minang Nusantara kabake Pak Edi Kapudan Tuo, Mak Tiar Pagurau Guguak Pariangan, sarato Mak Datuak Palito Alam Sati. Tolong tagak di muko kamera, lah lamo kami indak basuo. Baitu bana pasan dari Mak Sabarek Nan Sati, papanjang 30 ton lai. Oh, menunggu tu masuk apa ya? Ah, ya. Alai ka telepon. Telepon tu. Dipapanjangkan lagu nan iko, ucapan bagurau samalam suntuak dari rombongan Marapi Saiyo, kabake mamak dunsanak di siko kasadonyo, ketek indak disabuik namo, gadang indak dilewakan gala, manumpang grup Marapi Saiyo di lagu nan iko. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Abang Freddy, sasudah dek Mary urang Batu Balang beko, tolong gelek pantun nan didendangkan dek Mary, ulang dek Adi. Barikuik dari Mak Gawai, papanjang lagu nan iko kamanakan, samulo tangan ka diangkek, samulo jari ka disusun. Assalamualaikum kabake Mak Datuak Palito Alam Sati. Mulia janji alah ambo tapeti, Mak. Namun dek wakatu kito babeda, ambo mamohon diri dulu. Tantangan maaf jo rila kabake mamak dunsanak, sarato pagurau nan ado di udaro. Baitu bana pasan dari Mak Gawai bana. Tarimo kasih Mak Gawai, lah basilau pulo alek dari Mak Datuak Palito Alam Sati Singgalang Saiyo. Kato bajawek gayuang basambuik dari Singgalang Saiyo, Mak Datuak Palito Alam Sati, Angka Koto Channel, Abang Rudi Ambo. Tarimo kasih banyak-banyak kabake Mak Gawai, lah bahadiri undangan kami samalam ko. Barikuik kabake Mak Ipin, Da Ardodi, Mak Utia, sarato jo Uda Gadang Lubuak Basuang. Tarimo kasih banyak. Iyo. Iyo, iyo, pokoknyo. Dakati, oi. Oi, biasa, mako tajadi kudai. Sabanta, sabalun Mary maulang, babisiak pulo Da Ardodi, papanjang Ra, tolong tanyokan kabake Da Tiar tu, baa kok manyuruak manyalek Da Tiar tu di balakang Ira tu, a garangan nan tajadi, pasan dari Da Ardodi, papanjang. Malati beda, malati tinggi, jatuah ka bumi, pacah balah. Balah bumi manjadi duo, sabalah jadi pucuak jawa, sabalah jadi ujuang lampuan itu berak pangkawini. Dek karano Kapunan tuo, kok di tangah salampau ka mambuek ati manangih bialah suruik. Dek salangkah pado mambuek ati ibo luko ati, kok tambah parah bialah jarak jalan kanduang TKC. Daripado kasiah babagi memang. Daripado kasiah babagi memang. dari Bundo Dermawati kabake minantu urang Andaleh. Tolong si Pangka Mak Datuak Palito Alam Sati tagak di muko kamera, itu bana kandak dari Media Minang Nusantara, papanjang 20 ton lai. Berarti baliak 32 ya? 32 ya. Barikuik dari Uda Gadang Pagurau Lubuak Basuang, papanjang 10 ton, dari Uda Gadang Pagurau Lubuak Basuang Talang Sarueh ka niko juo, naiak cipuik pasaman ko agak sabantun. Pasan dari Uda Gadang bana. Uda angka koto channel. Tunggu sebentar, Mak. Sebentar, ya. Ah, tunggu dulu, ada dulu, ya. Sebentar, Mak. Uda Gadang Bang Franky, ai, ai, panjang kata barani muda, ai. Sabanta. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Mak Katik, batanyo kabake anak dendang nan duduak di tangah ko sia namonyo. Barikuik dari Mak Utiah, batanyo Mak Utiah kabake urang Pasaman. Baa dek di kapalo latak camin mato ko, lakekan lah di mato, 50 tolong lakekan kacomato di urang Pasaman di mato. Kalau namuah diagiah jatah 50, kalau ndak namuah ndak jadi diagiah doh. Pasan dari Mak Utiah, bukan, Bang? Lakek, lakek di mato, pai salah. Sabanta. Barikuik dari Dek Arcuki, ya. Wirda Kateh, pantunnyo Tanah Tak Basurek. Lai, lai. Nan biru cek nama. Mak Utiah. Elok-elok nampak nak ni. Tak ada lagi. Jadi sampai bacari-cari kasalahan pakuda denai. Indak badoso haram gila, denai kok tahu mak datuak ai. Sayang digura Bang Franky, nan kironyo preman. Mak Utiah, kacomato lah tapasang. Tantulah ado bego Mak Utiah tu caronyo preman. Dek Mak Katik cubo dangakan, mampapanjang mamak ka muko, bialah denai manjaweknyo, Mak. Denai basabuik adiak Pasaman, kok tantu sadang marando, alah 6 taun pulo mati pajak ko, Mak. Janji mama nak lupo, Mak. Bapasan pulo Mak Katik, tantangan usul kalau lah mati pajak, iyo angkek tangan. baliau mamak untuak maiduakan pajak nan mati tu lai. Barikuik dari Kapolda Tuo, tolong tikam dek Wirda urang Alasi. Sabanta, sabanta, Bang. Dipapanjang lagu nan iko dari Dardodi, bapasan kabake Mak Naro Sikai, baa dek bamanuang bana, Mak, mintaklah lagu. Baitu bana pasan dari Dardodi. Pasan barikuiknyo dari Mak Sabarik Nasati, sairing jo Bundo Darmawati, Media Minang Nusantara, kaniko juo. Datuak Palito Alam Sakti, tarimo kasih dari kami anggota Media Minang Nusantara, lah tagabuang jo Sigalang Saiyo. Papanjang. Ah, iya, iya. Ah, jadi, jadi. Sabanta. Iya, iya. Mak Ipin di bawahnyo. Ulang pantun tadi baliak, ya. Dari Abang Pergi. Naiak juo adik di lagu nan iko baru. Papanjang. Mantap, mantap. Alah, alah, alah. Sip. Ah, yo, Mak Ipin. Bundo, maaf kalau ado pasan nan tak tabaco, Bundo. Abang Nendek Eloy, ai, gila-gila dari ka pasang mangudai. Simpang banamo, simpang balai, maruak sasati kurang di kilangan kota Padang. Arah ka Suok kota Padang, simpang ampek, suko mananti kapan sasak jaya bangih. Sinan rami pasakilangan pakai pasimpang, tiok suduik raminyo di pagi hari, jalannyo aspal beton pulo. Sayang, ka pamarentah, denai kato dai. Sipaik di diri badan denai urang angok, angok patuang alah ka nyaonyo ikan. Barati bana baju basi lamah itam, piluru basi dalam mutiah piluru timah. Walau badan ko parasaian salangkah indak, dek ka sulik satapak haram dan kumbali damai. Hai. Sayang Abang Franky Mak Eti ka denai gagal juo ka tuang. Sabar. Iko pasan dari urang Paguro, kabake Mak Naro Sikai. Daripado mancigok-cigok jo di lua tu, Mak. Daripado mancigok-cigok jo di suduik tu, Mak. Manompang juo lah maisi kotak, baitu pasan dari Paguro. Barikuik dari Dak Arlodi, tolong tikam dek etek ambo Wirda Lasi, bawaan Mak Naro Sikai tujuah pantun. Kito gelek sapantun lai, dek lagu kito lah banyak manumpuak. Cek, cek. Sabanta. Suruah urang pasaman tu malakekan pasang kacomatonyo elok-elok, jan dibukak, bia ditambah 30 ton lai. Baitu bana pasan dari Bundo. Tatangga kawan nan manjadi kota Balitana di tapi jalan, buek rumah rancak-rancak. Balangkayu pin bajalan kito tampek tingga, patang bapagi tapi malam. Tibo di badan kironyo tanah, tak basurek izin bangunan. Tak kalua pitih abih, rumah tak sudah ka dihuni, dilarang urang kanduangan. Oh, Medan. Tapaso babaliak ka tanah lamo, Medan. Dari Pakia Batua, dari Marapi Sayo, naiak juo Uni tu baliak. Dek baliau dak tahu, kito agiah sapantun lai, sudah tu kito gelek lagu lai. Pasan dari Mak Datuk Palito Alam Sati, bapasan ka Pakia Adik. Kacomato ndak buliah dibukak, kalau dibukak, pitih nan lah masuak cako batarek baliak ko tambahnyo 5.000 lai. Bapasan pulo kabake Mak Naro Sungai. Iko ndak baralek doh, Mak. Papanjang. Sabanta. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Daruni, sampaikan bana ka gunjainyo, ka binjainyo. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Kapolda Tuo, pasan ka Pakia Mak Naro Sikai. Asalekan amuah juo Mak Naro Sikai mampapanjang lagu jo bagurau malam kini. Kok ndak ado rasonyo pitih untuak papanjang, japuik kamari, pasan dari Kapolda Tuo, papanjang. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Mak Enda. Tapi adik mambawaan. Iko alihnyo Nazirah Karakiribu. Makasih, Bang. Kato si adik sia. Ndak Mak Naro tu, Abang Naro. Mama tu Mama Ati. Abang Naro tolonglah. Satangah kawan awak tadi ko tabalik tangan, tapi jalan dibuek rumah rancak-rancak. Balantai ubin bakarangin, ka tampek tingga patang pagi, tapi malam tibo di badan kironyo tanah. Tak basurek izin bangunan, tak kalua pitih abih, rumah tak sudah ka dihuni, dilarang urang Naro. Tapaso babaliak ka danau lamo dek mangan. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Uda Naro Sikai, tikam juo dek Wirda sapantun lai. Sabanta, Mang Uti, ya. Mang Uti, lai masih monitor, Mang Uti, ya. Gurau-gurau laba, tatagak jando bandera putiah, tando nagari sadang langik, manariak oto di daratan, manggaruang guni, kapa tabang biru-biru, mandi udaro, denai mandapek kaba sayang, kaba nan datang sanjo cako. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Mak Utie, naiak juo kamanakan ambo Wirda Lasi, tasabuik namo 20 taun lai. Papanjang. Abang darurat alamilah, kanduang sapatu moto ketek, merek Fiat, potongan sedan kini tataga. Dalam kandang kami ate kami nak mambao, kok indak bana. Ka jadi sopir, jadi cingkariak, alah juo dari mana. Allah, ya Allah. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Uda Kuto Saf, tolong naiak Wirda baliak agak sapantun, malaki adiak. Balian, Kak. Malalai, Untuak